Iyo umuntu akoze, narimenyereye yuko umuntu akoze akagura ikintu adahembwa. Ntiyumvire kugura ikintu utahanye muhira, hanyuma ugahembwa. Ibyo bintu wari bwabyumvira rero? Ku mugoroba baradutembereje ahantu mu bwato. Jewe sinatabona ko ari ubwato, nabona umenga ni ihoteli. Mugabo uyu jeje niwe yambwiye ati: "Irya si ihoteli, ni ubwato buri mu mazi." Jewe nafata ko ari ihoteli bubatse mu mazi, cangura tugiye kuzunguruka. Rero novuga ko narabonye ibintu bishasha basi mu buzima bwanje. Rero novuga ko n'ubu mfise target to arrive in China, also to arrive in Dubai, also to arrive in America. Gituma n'amajavura uraza kwigisha umuntu gutera imbere akabyara. Iyumvire kwigisha umuntu gutera imbere akabyara. Abantu utera imbere baguha imodoka, baraguha inzu, twe tukabyara. Uve tumengo twebwe turabatunzi, bavuga ati n'Abarundi n'abatunzi rwose, kumbe nibwe dukenye. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera, ramba, tsimbatara, amahoro kuri twese, muteramishi wacu, Tubiyage Media. Aba ni bamwe mu banywanyi b'ishirahamwe Green World Burundi bariko birimbura inyuma yaho bamwe muri bo baviriye mu rugendo shure mu gihugu c'Ubushinwa. Muri iyi Tubiyage y'uno munsi turagaruka mu vyaranze urwo rugendo. None muri urwo rugendo bakoze ibiki? Bungutse iki? Mbega Abarundi bohungukira iki mu gihe turi muri ya mbona kazoza y'igihugu? Muri uyu mwanya rero tuvuye mu Bushinwa mu rugendo shuri, aho ku mwaka twama tugenda gukarisha ubwenge ku vyerekeye iyo si isa n'akatsi mu byo dukora vy'ifumbire kama hamwe n'ingaburo kama. Ku mwaka rero turagenda tukagira ico bita anniversaire, isabukuru y'ishirahamwe. Nk'ubu ishirahamwe rimaze imyaka 31. Twari tugiye rero muri iyo sabukuru kandi tugira n'urugendo shure, aho twiga neza tunonosora ivyerekeye ibidandazwa vy'ishirahamwe ryacu y'isi isa n'akatsi. Murakoze cyane. Akabirya ni uko hariya twasanze Green World ikomeye cyane ku isi yose, yaramaze gukwira, kandi nk'uko byagaragaye ibindi bihugu bitwara abantu barenga 150, ariko twe twagiye turi 8. Dukwiye rero kugira umwete kugira ngo natwebwe tuzohore tugenda muri ayo makoraniro manini manini y'isi yose turi benshi cyane. Nivyo duha iteka. Hanyuma twaragendeye amahinguriro ya Green World aho iriko irakora ibintu bishasha. Mu vyo ikoresha, matière première, hariho ikawa. Ikawa natwe tukaba tuyifise, tuyimbura, kandi dufise ikawa y'akanovera. Rero twarasavye umuyobozi mukuru ku rwego rwo hejuru yuko yoraba ico yokorera ngaha muri iki gihugu c'u Burundi cerekeye iyo kawa, kuko ni ikawa ifise akanovera kenshi. Twarahawe ibakwe ryo kubonana n'uwo mukuru w'ikirenga. Rero twarabimusavye, ubu turindiriye yuko azogira ico bivuze ko, hanyuma tukaronka ihinguriro ngaha ya Green World ihingura ikawa, igahinguramwo inzoga canke ikindi kintu. Bizoba biteye iteka igihugu cacu kandi bizoduha gutera imbere, kuko habaye amahinguriro haba iterambere. Je novuga ko mu Bushinwa naratembereye cyane, ndatembera mu mirima yaho, mu mahinguriro yaho, ndabona ko vraiment bageze kure mu kijyanye n'uburimyi n'ubworozi, kandi cyane cyane bakoresheje ya fumbire ngaburo yitwa nitrate twama tubabwira. Murazi ko jewe mu ma groupes nama nkoma induru kugira ngo umunyagihugu wese ahurumbire gukoresha ifumbire bita Nitripla de Green World. Rero novuga ko igihugu c'Ubushinwa cararenganye, kigeze kure ku ntambwe ikomeye cyane. Ahubwo Abarundi twese twogihurumbira, tugakoresha iyo fumbire nitrita twisunze uko dushobora kuronka umwimbu mwinshi kandi cyane. Imbona kazoza y'igihugu irahuye cyane n'imigambi n'imigabo ya Green World, kuko harimwo uburyo bwo kwimbura, abantu bakaronka ibyo bafungura, harimo uburyo bwo kuronka amafaranga, abantu bakaronka icyo bashyira ku mufuko. Rero imbona kazoza irahuriranye cyane n'imigambi n'imigabo ya Green World. Abarundi bovyijukira, bokabijyamo cyane, bosanga bihuye cyane n'umugambi w'umukuru w'igihugu. Niki Abarundi bokora kugira ngo nabo biteze imbere vyoroshe? Mbega izo ngendo shure zijamwo bande, baba bakoze iki? Ako cyane bwira Abarundi kugira ngo urwego tugeze ko icya mbere ni gukora ibikorwa ijoro n'umutaga bataruhuka, badahengeshanya, bakora bise intumbero y'uko botera imbere, nk'uko tuvyigisha misi yose ku kijanye n'amavoka. Kugira cyane cyane jewe candanye gukora kurondera umuhinga yondonderera umuti uvura amavoka, ko hari ingwara utuma amavoka agwara ibintu vy'ibifubifu, twayashobora agaca asanga bakayata. Rero nararonse amahirwe yo kubonana n'umuhinga n'uwashinze iyo sosiyete ikomeye, ndamuha amavoka nari natwaye atatu, ndayamuhaye yaje baje muri laboratoire apime arabe iyo ngwara iyo ariyo. Ndarindiriye inyishu rero izovayo. Cyane cyane je kugenda kwanje no kugira amahirwe nkajayo byaranshimishije cyane. Nasaba n'Abarundi ko bokora bari benshi kugira bajeyo, hari ivyigwa vyinshi. Icya mbere biratwereka abakora, bariko barakora nyene batera imbere, biratwereka nyene abantu bakora batiziganya, bakorera hamwe, ingene bateye imbere, ingene ba sisi bona kazoza ikomeye. Cyane cyane twokora twisunze inyigisho duhawe n'umukuru w'igihugu ati 2040, 2060 igihugu giteye imbere, twese tugiye hamwe birashoboka, ko nayibonye yuko abagiye hamwe bateye imbere rwose cane. Twebwe twaratowe, ariko dusa n'abitoye, kubera umuntu uwo ari we wese yoshobora kujayo, nta n'umwe yimiriwe. Mukugira ngo ushobore gushikayo rero, winjira mu ishyirahamwe Green World utanze amadolari 20 mu Marundi, avuga 155,000, hanyuma ugaca utangurwa kudandaza ibidandazwa vy'iryo shyirahamwe, harimwo ifumbire nziza bita Nitripla Organic Plus Fertilizer, hanyuma hakaba n'ingaburo miti iryo shyirahamwe rifise zivura abantu. Rero mu gihe ubaye umunywanyi, kandi kuba umunywanyi nta n'umwe yimiriwe, uca utangura kwigisha izo ngaburo miti canke iyo fumbire, ukadandaza ico ushoboye muri ivyo. Hanyuma uko ubidandaza niko sosiyete canke ishyirahamwe mu Kirundi rigenda ribikwandikako. Ivyo umaze kudandaza byose bikaguma bikujako. Kuva winjiye, udandaje ibintu vy'ibihumbi 20 vy'amadolari mu mezi 6, aho utarengeje amezi 6 uba wandikiwe urwo rugendo rwo kuja mu Bushinwa. Rero ntibigoye, dukorera hamwe n'abandi, ntiwikorana. Jewe najanye na madame, kuko narinjiye ishyirahamwe nca ndamushyira munsi yanje, dukorera hamwe. Nabyo vyatumye ndonka iyo ntambwe, niyo nyenyeri ya gatandatu yanshike kuri iyo ntambwe yo gushikayo, kubera wabona nakoresheje cane, nakoresheje ku bavoka imisi myinshi, kandi amavoka yanje mfise namura amavoka meza. Navyo niko nahamagarira abantu bose baherereye aho duherereye, igihugu cose, bakoresha iyo mwavu, kubera ndabona akarusho n'agaciro n'akamaro, kubera kuko amavoka jewe nshora ntasa n'ayandi, kandi uwo mwavu bakoresheje amavoka arimbuka cane kandi agasa neza, nta n'ibigwaragwara byinshi bikunda kuyashikira. Reka si amavoka gusa, n'iyindi mirima n'ibindi biterwa byose biragira akamaro uwo ukoresheje, ntiyidoga. Ndabahamagara Abarundi rero bose ko bawukoresha, kandi kugira babibwe n'abandi. Ivyo byose bizimbanye ibintu twabimenye kuvy'inyegeza ko twenyene, tubibwe n'abandi kugira ngo babibone, bizoduteza imbere. Iyo twese umwimbu mwinshi, twese byinshi, iyo tuba turonka n'isoko zifise agaciro, kubera ko dusize dushora. Ego cyane, twarajanye n'umugabo neza cyane, twarararanye mu bisanzwe. Mbere bo barananezerewe, kuko barashaka yuko green ikorwa na famille yose. Ni ukuvuga boca bahamagarira ahubwo n'Abarundi bose. Ni ukuvuga nko muri green hari umugabo gusa akinjiza n'umugore, hari nk'umugore akinjiza n'umugabo. Rero twebwe twari dufise uruhusha, twarararanye kandi byagenze neza. Nabo nyene baranezerewe rwose kubona famille ijana neza cane. Mu bisanzwe ahubwo ni ibintu vy'ingirakamaro. Nka twebwe twarishimye kuba tujanye, ni ukuvuga n'igihe tuzoronka abana, nk'ubu nta bana dufise, ntera kamo nk'Abarundi nibo bafise nk'abana 10 ko yobashiramwo bose, kuko ni ivy'ingirakamaro. Mu bisanzwe Green World turabona inyungu idufitiye mu muryango mu gihe turimwo twese. Twohamagarira Abarundi bose rero kuza, akazana famille yose, ntaze wenyene. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera, ramba, tsimbatara amahoro kuri twese, muteramishi wacu, Tubiyage Media. Wa wundi ngo bibwirwa benshi bikumva bene vyo. Izo mboneza zaraganiriye n'abasangwa, baratwereka ko Uburundi bishoboka ko buba iparadizo mu kanya gato. Ka gahugu ka kandi nyene mwumvise ko arimwo abantu miliyoni 13. Umve, mu minota ingahe twebwe tubishatse tworara tuhubatse? Kimwe gusa, ugushaka no gushobora no gukunda igihugu cacu. Kugira rero tugire inzigo yo kugikunda, tuzane iyo nzigo nyene positif yo kugikunda. Tembera mubone. Kugira rero mutembere mubone, tugire iki? Mshikamano. Green World, we care, we care, we share. Nta kindi na kimwe gishoboka atari mushikamano. Bya bindi vyo kubona ubundi agiye kuronka ugakwega utahariya, oya, duza duza, tuduzanye, tuduzanye, twubake système, hanyuma tugende kuraba ingene le système y'Abashinwa. Abashinwa barubatse système gushikaho n'amazu yabo bayubatse muri système. Ni nk'ubu muntu tuvuye mu nama y'abantu barenga 8000. Iyumvira abantu 8000 bavuye mu isi yose, mu mihingo yose, avec système y'indege zivuye hariya, bose baturihiye, avec connexion zitarabaho. Twavuye mu Bushinwa, twagize ama connexions menshi, tuzunguruka amabisi. Eka no mu batumire bamwe bamwe baremeje ko bakoresheje iyo fumberi, umwimbu nawo wariyongereye, mbere ibiribwa vyavuyemwo bikaba vyari bifise akanovera. Kandi je nkiryumva naciye ndahicisha gatoyi, baransigurira, nca mba umu membre. Ntimugire ngo ndi umushitsi gusa, je ndi umu membre. Ko narateye ikiraya ruguru, ndagitera muri Green World, ndagishikanye ngaha, vyerera rimwe. Hanyuma baragira ingorane z'aho babishorera, kuko baca baguha makeya, ugasanga ikiro c'imbuto wakiguze 4000, bagaca baguha 800 ceza. Hama jewe ndagira nti: "Je nta 800 ntora, mbwa ndafise abagenzi, reka ndabahe ibiro 10, 15, 20, umwe umwe." Nkaca ndamugemurira, yarakiriye. Je nari nabanje kucumviriza, aca agira ati: "Iki kiraya ugikuye hehe?" "Ni ugiteye muri Nutriplant." Ati: "Sa umva, publicité ikiraza." Mu kurangiza baciye biha intumbero, bagira bati: Ndongere ndabasabe, guhera uno munsi ugende wiruke guharura amezi 6, 6 mois, guhera uno munsi, kugira ngo hariho abandi bashikanye bariteza kugenda batagiye kubera imirimo barimwo, muko bashaka kuzogenda mu mwaka uza, ariko bateza kugenda, kuko ushatse uribikira, nta ngorane, aho ugomba hose ukagenda. Ariko twiriwe yuko mu mwaka uza tutazoja munsi ya 20, tuzovuga, ni ukuvuga tuzoduga gushika 50, même n'abarenga. Magabo tufate tuti nta kuja munsi ya 20, ko tubaye 20 barashobora kuduha bisi iwacu. Ego, ivyo tufate yuko ari intumbero twihaye, kandi turi kumwe twese birashoboka. We care.